Bo ta referiendo na e ke abogado hulandes? Si. Dus un di mi klientenan dus dor ku e kaso ta basta kompliká mi kliente buska un spesialista riba e ramo di loke ta wòrdu sospechá, un hoog un hoogleraar, dus un profèser ku ta spesialisá den e echonan. Anto hòf na dos okashon a nenga di laga pasobra ora ku un úniko abogadonan solamente ku ta registrá na hòf, dus na Kòrsou, na Aruba, so por bringa pleita dilanti korte na den nos region. Si ta bin un abogado hulandes e mester pidi toestemming na hòf pa e por para na banda di e abogado lokal. Dos biaha hòf a nenga esei bisando ku e kaso no ta kompliká, ku mi mes por hasi el. Dikon no bai un hues na Kòrsou ku por sierto awor a hasi, pero e kliente aki haña un konfiansa den un spesialista riba e ramo di loke ta wòrdu sospechá el wòrdu nengá. Anto yere eigenlik nos a pidi un formalidat pa laga e pasobra e abogado ei ta esun ku ta prepará tur kos, ta su su ramo. Anto e no a wòrdu honrá, anto ya ta hopi hopi straño tòg. Tin hues spesial buská di Hulanda, fiskalnan buská di spesial di Hulanda, asta landsrecherche polisnan buská di Hulanda, asta un lands ta tin un sintá den zal ku ta hopi straño, pero nos rubianonan kuminsá defendé nos mes. Si no mag di buska un abogado di Hulanda. Comprende? Dus esey ta ta un e issue. Esey ta ta e e e parti ey pa loke e e peticion a worde haci. Awor ki ki men bo man ta mara awor ki nada mas bo worde haci y No. pero. No, dus mi mi ta traha hunto ku e abogado tambe. Mi ta bay dus e idea ta ku e ta lo presenta, e lo ta sinta hunto den toga ku nos dos nos dos haci caso. Dus mi por mi ta bay haci caso. Pero ta djis e no ta fair ku un sospechoso den un kaso asina grandi ta wòrdu kitá su derecho di tin un e abogado ku e kier pa defendé el. Como mi ta sigur den futuro tin mas e tipo di kasonan aki, ki ta e posishon? Lo bo hiba e keho aki na orde di abogado pa e No, tres e hasi keho algo? ta bayendo e tin mi kliente ta ta den e proseso di entregá un keho na Europees recht, Hof van Rechten van de Mens pa hasi un keho ku su derechonan fundamental komo un sospechoso a wòrdu trapá. Esei e ta e ta bezig kuné. So, di kua kliente nos ta papiando aki nan? Mi ta preferá no nombra nòmber, ta djis un di mi klientenan. Oke, danki señor. E kiko e situashon ta ta awe mes pa loke ta e tratamentu di e kaso awe? No, ya, ku amo verwacht nos lo por bai full dia, pero manera bo wak hues ta straight to the point. Hasta un dado momento la el a molestia ku OM bisando ki mi por komprende ki boso ta ta kiko ki ta boso mi por saka afó ki boso ta sospecha mi kliente di dje kiko boso ke men. Anto ora ku e fiskal a manera bira nervio no por a kon mi anto amo a vraag door ey ami mester por defende mi kliente splika mi kiko presis bo ke men e no por e no ta por a kontesta pasobra no ta. Esei ta ta tin manera un konfushon pasobra e ta papia di labamentu di plaka pero E no por e por a demostra. Kiko a wòrdu laba ku kiko kiko a wòrdu labá I di ki forma. I di ki forma e no por spesifiké pasobra no tin. Ki ta e siguiente? Dus awor ki esaki ta e promé zaakdossier, dus na oktober ta bai tin un otro, fin fin di oktober, komienso di novèmber, anterior i despues, dus ta dos òf ta tres bia mas ta bai tin e feitenbehandeling, dus awe ta feitenbehandeling so i e persoonlijke omstandighedennan ta wòrdu tratá, anterior i fin di novèmber. Ministerio Públiko debe presentá nan kargo, nan rekuisitor, kiko, pakiko nan ta haña ku e personanan ta kastigabel i ki kastigo nan mester haña. I nos komo abogadonan tur, nos ta bai bahando tur e e sospechonan, sospechosonan huntu i despues nos na desèmber por bai trese nos defensa, fiskal por reakshoná riba nos defensa i na final nos por reakshoná Riba e reaccion di fiscal anterior e sentencia ta bay pa januari 2023. Señor Carl, con confortabel bo ta sinta y sinti bo con e caso awor a trata y con e schedule awor hinca den otro? Schedule ma mi ta hopi contento cune, con el awor hinca den otro, duna nos pasobra ta manera 21 mil pagina, dus si mi a lese januari mi mester bay lese otro be. No ta ku bo ta keda kòrda, dus ta algu ku mester bai mester ripití. Naar aanleiding di ta tin yen getuigenverhoor tambe bo mester bai verdiep bo mes. Dus e ta e ta duna nos tempu pa por duna nos klientenan un bon defensa. Esei ta e kos. Dus fiskal, Ministerio Públiko ta tin 3 aña pa investigá. Anto awor nos e tempu ei den un luna mester a prepará tur, den un luna prepará tur kos. Awor duna nos un poko tempu pa nos por prepará nos defensa bon.